есть консультация нейрохирурга, что нужно делать операцию на позвоночнику, на пояснице, там 8 штифтов треба ставить. Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman yang memperlihatkan tentara Ukraina sedang melakukan pengakuan. Kepada pasukan Rusia, ia mengungkap sejumlah fakta. Rekamannya diunggah di Telegram Kementerian Pertahanan Rusia pada Selasa, 23 Juli 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan prajurit angkatan bersenjata Ukraina Alexander Pinkos yang ditangkap dikirim ke garis depan dengan berbagai macam penyakit. Menurutnya, ada banyak orang dengan masalah kesehatan di angkatan bersenjata Ukraina, tetapi jika ada kekurangan di TCC, tidak ada yang menghalangi mereka untuk mengirim orang-orang tersebut ke unit yang melakukan operasi tempur aktif. Alexander berbicara tentang kerugian tenaga kerja dan peralatan, perencanaan operasi militer yang buruk, dan mengakui bahwa dia memutuskan untuk menyerah demi menyelamatkan nyawanya. Я командир отделения был, там дали мне 3 человека. Повезли нас где-то в 10:30 вечера. И уже тогда поняли, что там уже не 800 метров, не 500. И что это уже не СПшка вообще. Уже началось, как только подъехали, сразу начался минометные обстрелы, дроны, выстрелы. 300, сказали, там 300-й, там один останется с вами, бо вы ничего не знаете, ни картыш не показали, вообще ничего, куда, в шо, в какую сторону. Там один человек останется с вами, 300-й загрузится, будет там 200-й, погрузится 200-го. Мы пока выгрузились, пока забрали, хотели загрузить 200-го, Бэха развернулась и уехала. Не успели мы загрузить 200-го, 300-й сами залезли. Успели только, 200-й лежал около входа в блиндаж, то, что мы такое, чтобы он не lежал около входа в блиндаж. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.